لله غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب. وأشهد أن لا إله إلا الله القائل: والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم ومن يغفر الذنوب إلا الله ولم يصروا على ما فعلوا وهم يعلمون. وأشهد أن سيدنا وحبيبنا محمدا عبده ورسوله القائل: أيها الناس، توبوا إلى الله واستغفروه، فإني أتوب إليه، فإني أتوب إلى الله في اليوم 100 مرة. عباد الله، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله ومراقبته بالليل والنهار، فهو القائل: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. عباد الله، ماذا بعد الصحة إلا السقم؟ ماذا بعد البقاء إلا الفناء؟ ماذا بعد الشباب إلا الهرم؟ ماذا بعد الحياة إلا الممات؟ إخوة الإيمان، إنما مرض القلوب من الذنوب، وأصل العافية أن تتوب. التوبة وما أدراكم ما التوبة. التوبة وما أدراكم ما التوبة. التوبة باب الأمل. التوبة باب مفتوح. التوبة دموع حارة. يقول الله عز وجل: نبئ عبادي أني أنا الغفور الرحيم. نبئ عبادي أني أنا الغفور الرحيم. سبحانه غفور رحيم. من أعظم منه جودا؟ من أعظم منه جودا؟ والخلق له عاصون وهو يراقبهم ويكلأهم ويحفظهم كأنهم لم يعصوه. من ذا الذي دعاه فلم يجبه؟ من ذا الذي دعاه فلم يجبه؟ من ذا الذي سأله فلم يعطيه؟ من ذا الذي رجاه فقطع رجاءه؟ وهو الكريم منه الكرم، ومن أكرمه أن غفر للعاصين والسائلين وأحب التوابين والمتطهرين. عباد الله، التوبة أن يقف العبد المذنب المقصر، وكلنا مذنبون، وكلنا مقصرون، وكلنا مذنبون، وكلنا مقصرون. يقف العبد التائب أمام ربه منكسر القلب، خاشع الجوارح، ولسان حاله ومقاله، ولسان حاله ومقاله: يا رب، ليس لي رب سواك يقبل توبتي، من يغفر لي إن لم تغفر لي؟ من يغفر لي إن لم تغفر لي؟ من يرحمني إن لم ترحمني يا رب العالمين؟ فهب لي توبة واغفر ذنوبي فإنك غافر الذنب العظيم. أيها المسلمون، قد يقول القائل: لماذا نتوب؟ ما هي معاصينا؟ ما هي جرائمنا؟ فأقول: تتوب يا عبد الله لأن الله أمرك وأمر كل مؤمن معك، فقال جل وعلا: وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون. تتوب لأن ميزانك سينصب أمام أعينك يوم القيامة، فتوضع حسناتك في كفة وسيئاتك في كفة، ولا تترجح الحسنات إلا بتوبة نصوحة التي تمحو السيئات. تتوب يا عبد الله لأن الله يحب التوابين. تتوب يا عبد الله لأن الله يفرح للأوابين. تتوب يا عبد الله لأن التوبة تغضب الشيطان. يقول جل وعلا: ومن لم يتب فأولئك هم الظالمون. عباد الله، Alla komo, wo ya Allah subhanahu wa ta'ala tigana, wo yi mamana, wo yi nawarini, nan toxoti a ken Allah subhanahu wa ta'ala, a ya do tigande nan xawa, a ya do mamande nan xawa, kemenen tiganden palle, wo na salli annabi maxa sallallahu alayhi wa sallam, wo na Alla ɲaga, Alla ga ni xeerinŋa, a ga na jidi ke annabi ɲimme kamma. Ke annabi ɲimme di xoju dunkonŋa, a di diba konŋa, a do sere su ga na ɲonki di kille ke batte, makallen ga na sere, makallen ga na ɲi ken kille kamma. Alla komo, Allah subhanahu wa ta'ala dali, nanti, komo kubeni, إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم ومن يغفر الذنوب إلا الله. Alla komon xibaren ko, komo kubeni, i ga na Allan kutuyun deberi ta, i na simme, nanti kemene yagi korosini. I na simme, nanti kemene yi, ma kota geri i daga gomu, a gi gollunŋa a ga xencene, a gi gollunŋa a ga koyini. Ken ɲa nti i ga na kutiye su deberi ta, i na simme dalla, i na duru sage katta Allah subhanahu wa ta'ala maxa. I mi giri ɲaana xadi, nan toxo, i ga ɲaana kutiyun kamma, i ga ɲaana Allan kutiyun kamma, a na ɲi xa i tuwa hunŋayi. Alla komo, farsenenŋa sallallahu alayhi wa sallam, a do ɲameri, nanti o wala nduru sage katta Allah subhanahu wa ta'ala. Bawon faren ɲi ya taxere bane, a na istighfarun ko, mana duru sage katta Allah subhanahu wa ta'ala. Ken ga na dangi Alla komo, ɲi wosuni nda, ɲi wosunu xadanŋa, a gen Allan kanne, gundonŋa a do bangeye. Alla komo, man xan sahan palle, a ga fetu watte. Man xani duna, bireyen palle, man xan bireyen palle, fofontu bireyen palle, a ga feti kalleɲa. Man xan fonnan xayaxun xa falle, fofontu fonnan xayaxun palle, Alla komo, a ga feti xoreye. Wa kadhalika, junubun xa, ibadallah, haram remme, komen ga na junubu ndeberi, an mane deberini junubu ke falle, fofo sunta falle, a ga feti an nan tubi katta Allah subhanahu wa ta'ala. Ken bire keta Alla komo, xoro nan duru sage, o na ɲille katta Allah subhanahu wa ta'ala. O na maxa jikran kuti Allah subhanahu wa ta'ala nema. Alla dali, a ti: نبئ عبادي أني أنا الغفور الرحيم. Muhammad a ko ŋin komon da, min komon xibare, nanti n ke ya ni kemene, kemene be geni, ɲi yampana, ɲi hinnene. Wallahi, Allah subhanahu wa ta'ala, a ga maxa ɲi, a ga yampano maxa, a ga maxa ɲi, a ga hinneno maxa. Wallahi, sere wo sere su, Alla n torono aljanna ya. Xo a giri hadise ŋa moxon be, sallallahu alaihi wasallam, faren ŋa jaabi, nanti sere wo sere, an gollunŋa, i ra nta londini aljanna ya. I ti haran ke Alla fare, a ti hari ke Alla fare, إلا أن يتغمدني الله برحمته. Alla ni rondini aljanna do man, ti Allah subhanahu wa ta'ala hinne. Lidhalika, Alla ti Muhammadu da komon xibari nanti, a ko ŋi da nanti ke geni kemene be, yampana ɲani de, a yampana ko maxa, sere be ga na duru sage katta Allah subhanahu wa ta'ala. Hinna nan xayani, Allah subhanahu wa ta'ala a hinne ŋa ke duna, a di silamen do kafirin ŋa a da susu susu logo. Silamen do kafirin cuɲa ke ken ɲinne duna. Xa hinne xer xerenten xay maxa, ken gen lahara kota, ken خاص للمؤمنين. Ken Alla n kannano bana danŋa, Alla ga na ken ɲinne ya, Alla ga na ɲaŋa wo danŋa. Alla komo, man xan tubiye, tubiye ŋeni kebe, ko men nan cigi, an na simme dumaxa, nanti an du futu xundu deberi. Man nan cimme dumaxa, nanti an du gollu deberi. I gemi linŋa Allah subhanahu wa ta'ala da, an nan kitunŋutu kati kammunŋa, an nan kaman xiri, nanti an kamandanŋa, ndi futu xundi fini deberi. Nanti an kamandanŋa, ndi Allan kutoyi yogu ni deberi, nke da nke o bana ɲinɲini ko ŋa Allan kutoyu. Alla an ga na yampi maxa, Allah subhanahu wa ta'ala a na yampan maxa. Alla komo, sere kat sere yagura yetini, on man xa tubin, wonu man deberi. Natan danŋa ya Alla kome ke, من منا, koni yere a ga nta Alla kutan. كلنا مقصرون. Koni yere a timmante, koni yere a timmante ŋeni. Wallahi, sere su nte yere an timmante ŋeni. Timme ŋa, an Allah subhanahu wa ta'ala bara danŋa. Wonu kutiye ŋa, wonu deberini ya kota su. Wonu deberini ya kota su. Soit wona deberi bange, soit wona deberi mukke ŋa. Lidhalika, kome mu giri ɲaana, an ga duru sagene kati Allah subhanahu wa ta'ala. Natan danŋa Alla kome, an tubiniya, bawoni Alla da ɲamiriya nan tan nan tubi. Alla kome, an tubiniya, bawoni Alla da muminni ɲamiri nanti nan tubi. Kamenen dali a ti, وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون. Alla ti muminni a ti o su su dan, o su su nan duru sage katti ke Allah subhanahu wa ta'ala. Alla kome, an tubiniya ke. Limadha an ga tubini? An na tu nanti kotariniya, an ga rini sigi Allah subhanahu wa ta'ala jommen naxa. An ga na ri sigi Allah subhanahu wa ta'ala jommen naxa, i na ri ti tan kitabu, i na ri ti tan ga ɲi gollu be ni deberini, a ga ɲa fo sire, i na ro a toxon xa sahifa ŋa fo, sahifa be ga an kiti teye ŋa. A ga na ɲa fo bure, bukke be ga an kiti noge ŋa, i na ken xa sefey. I rin ti kun bukke ni ya laxiya mancan kota, komo n ga na daga sigi Allah subhanahu wa ta'ala jommen noxo. Kun bukke ni non, kudo, fo sire na katta, fo bure ɲini, man nan tubi katta Allah subhanahu wa ta'ala. Alla kome, an tubiniya ke. Limadha an ga tubini? Nan toxoti an ga na tubi, Allah subhanahu wa ta'ala a ɲaxaliniya. Xo a geri hadise ŋa moxon be. Kota yogo ni yugo yogo, a seti fere, a daga a nan xaw telle noxo yoga, a daga gunjeren noxo, a ga telle debe be, a da na xallate, a giri debe be xa, a do ken naxan xalate. A tampiya, a soxo yitte ŋure, a soxa xenq. A ga xenq ta seti fo be ga da batte, seti fo ke duguti tey. A jinda yiganden da fofo, i sin seti fo ke ya kamma. Seti fo ke duguti tey. Seti fo ke duguti tey, a lasme. A yi tu i giri noxo kebe, i ran taxa yilen katino. I ga tel noxo kebe xa, i ran taxa jofene bawoni jido, jintimaxa yiganden timaxa. A taga ɲa kundu ɲa, i dugi nan xo soxo yitte ke wuren dubana, i na la dugu non. A soxa xenq. A ga yi wundini, a di seti fo ke ɲi a ga sikki i kara. Ɲaxaleye maxa, seweye maxa, a ti Alla a ɲanin kome ɲanan kama. قال هذا بشدة الفرح. Ɲaxaleyen do seweye maxa, a ti Alla da a ɲanin kome ɲanan kama. Maxa na gere ke digame ko, a ɲaxaliya nan cowo. Wallahi, Alla an cowunti ke yaxare, Alla an cowunti ke yugo, ke yugo gere ke digame be ko de. A ga ɲaxali, a ga sowo, a ga ri seti fo ke di min fo kit. Wallahi, Alla an cowuntey, Alla ɲaxalinti kome, komo be ga na i du duru saga katta Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, wana, a toxon xadi tubiyen ŋa, fo ani komen nan xawa an ga daiman wa abadan, an ga ndu duru sagan katta Allah subhanahu wa ta'ala. Khalil, تعالوا معي هذه القصة, wana ke qissa terinka. Yaxare yogo ni, kota yogo, a ri katta Allah farsennen ŋa sallallahu alayhi wa sallam. A ti faren da ŋa, يا رسول الله، طهرني يا رسول الله. A ri katti faren ŋa, a ti di yango deberi, gil haddu ɲango, gilli gan xaw haddun cigindini kamma, i ni mulla an ni sonondi ya Rasulallah. Faren ma terinka. Faren di karan kiti yamu dunga terinkana. Gana daga noge, faren na daga te. An da daga te, faren na daga noge. A ga ra kane, faren na daga falle, faren mu dunga a terinkana. Yaxare ke yille tel xadi, bawo da gere kutiye kebe deberi. Limanankaxu kebe ga fugundi a sondo menga. A kortaxunu. Bawo daiman mumini, sere be Allah gere xeeri muran, a gere xeeri ro muran maxa, an ga na kutiyen deberi. Soit an da deberi muxeɲa, soit an da deberi bangeɲa, an ga dagata, an ga taxuta, an ɲimmu sagen katu dumaxu duya, an ɲilen katu Allah subhanahu wa ta'ala. Yaxare ke yille rin bit filanen xat. A ti Allah faren da, i tan da ŋa, i di junubu deberi, an ga xaw haddun cigindini kamma, xa an mi terinka. La'alla alle fi yillandiniya, xo an gere Maazi yillandi moxon be, xo qisatul Maaz xa ga tu moxon be. A ti faren da ŋa, noxo kebe ga yi de, i di kiti jeniye ɲa. I ni mulla an ni sonondiya, ya Rasulallah. Faren di fay. Faren ti wati daga, an ga na ɲimmu kiti biranbe. An na ri. Allahu akbar. Yaxaren daga, xa sumani me falle. A ga jidi kotanbe. عجب العجاب. Yaxare ɲillerin xad. A ti Allah faren da, i fayde, an ga ti gana jidi, i ri i jidi, i remmen pay. Faren di fay. Faren ti wati ke daga, an ga na lemmen pata biranbe. An ga na sugundi, an ga na fata, an na yilerin sino filli danga falle. Allahu akbar, ya ajabal ujab. Sino filli danga falle. Xa yaxare ke a ra nta saxuru a ga xenxen. A ra nta yige yigande yigande a ga xenne. Limana, لشدة خوفها من الله عز وجل. Tenni ma keniyo kebe ga sondemme. Bawona ayitu nanti, duna xalle, duna yangan xata, commencement ŋey, ɲemere xeŋey, xa lahar yangan xata, commencement ɲane xa ɲemere xentey. Lidhalika sino filli danga falle. A do lemine li. A do lemine ke garin xa, a do mburu la kitte, kudo lemine ke na mburu ke yiga. Kudo faren na tu nanti fare, nanti lemine ke, a da fata, a da yigeye baga. A do lemine li, a ti faren da ŋa, i di remmen ŋa, i di fata, a fay sikki. Mburu kebe ga kitte, ke bana wose delila nanti lemine ke, a kiɲe, Feteye bire, bawo na sage yigande ɲigana. Faren ti silamini kura ko xan kelemine wutu, an ga xorondini. Allahu akbar. Faren ti ko xan kelemine wutu, an ga xorondini. Ar kini sahaba ken daga xoron. Yaxare ke, faren di ɲambere nanti i na kummen jaga, i na yaxare kerano xo magana kiɲe gijimme. Bawoni, a gari junubu kebe deberi. Serebe a gana sebeti nantande mi yexini, an gana jeni wonan xawa ngidi ngalla. Wonan xawa nan citi, a gana ɲa yugo, wonan citi, wona gullo luti, woni fitang mangan kara kotambe. A gana yaxare xa, suturan kara, wona kummen jaga, wona lo kudo, waybiye na max bogan. Faren ti na ɲa kundu. Iri ɲa kundu. I ga gulla ŋutu, i ga fiteney. I ga gulla ŋutu, i ga fiteney. Saad ibn Abi Waqqas. Saad geri gulla ke fiti yaxare. Yaxare ke gulla ke daga wore yaxare ke mande. A daga wore yaxare ke giya ɲa. A ga wore yaxare ke giya. Ferenŋa a wore a santi kat Saad. Saad xosi digame yokko, a xosi digambure yokko kat yaxare ke. A geri ken ko faren geri ken bugu. Faren Saad dang, a tandi ke yaxare wori. تاب توبة لو وزعت على أهل المدينة لكفتهم. Allahu akbar. Faren Saad da, a tandi ke yaxare wori. At ke yaxare tubi tubiye. I gana taxan Medina gankon naxa. Wallahi ani bakka. Bal ari riwaya yo, nanti ke yaxare tubi tubiye, لو وزعت على 70 من أهل المدينة. I gana taxandi 70, 70 xorfa ko naxa, a ke tubiye ayi wasan. Bal ari riwaya tan xa nanti, har ganani a kama ngana ɲa, xo junubu ngana ɲa xo max. Har a kama ngana ɲa xo kundiɲa. Bi maana serebe, an geri junubu be debere a xoru, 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 xorengeni. A kat, ken kat ɲan junubu moxo masu. Faren ti ke yaxare tubi tubiye. Wallahi, a kaban kat junubu su deberin. I gana taxandi katey, ani bakka. Ken bire keta ya ibadallah. علينا أن نتوب إلى الله عز وجل. Fon palle o gere ke xisamugu, kebe ga komendo Allah subhanahu wa ta'ala naxa. Nge da nge, o suyimetu, o ngentantu, xa Allah kengantu, an xayandutu. Ya Abdallah, ya Allah kome, junubuntu roxono, junubuntu roxono, junubuntu xorono, kome do Allah subhanahu wa ta'ala naxa. A ga junubu ke kat ɲana fofo, dur sage kat Allah subhanahu wa ta'ala. Nan toxo an mugiri ɲana, an ga dur sagen kat Allah subhanahu wa ta'ala. Allah yampana maxdu ibana. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم، ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم، فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله رب العالمين، لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه، وارزقه من حيث لا، وعلى آله وأصحابه. أما بعد، فيا عباد الله، Allah komo, o ri ko xada nanti, tuubiye ŋa, Allah subhanahu wa ta'ala do ɲamere daiman nanti, wonan tuubi katta Allah subhanahu wa ta'ala waxati su. Limadha? Nan toxoti ko qissa yogo tan xayno ŋo, qissatu taibin. An soro kubeni i ga duru sage katta Allah subhanahu wa ta'ala. Salaf yogo ni ga xili Ibrahim ibn Adhum, ke Ibrahim kundu, yugo yogiri katte kota yogo. A ti Ibrahim danŋa, i ni mu yonki ke de, a di puseya kudo mi kutiye ndeberini. I ni molla Ibrahim, an na yonki ke simmande fo. Fo be an ga na simmande ta, a ga surene bakka, a ga latono bakka kutiye ke. Ibrahim ti, i fini kargi ko ŋanda. Kumpini kargi, a me du, la'alla i ga na kumpini kargi, i ga na kun ko ŋanda su, a ra ɲaana, a me du, a toxon xadi, an na yille an palle ma. Kumpini kargini man, yigo Ibrahim danŋa, a ti ganani an ga mulla, an ga la kutan, max yige Alla neman noxo, max bire Alla warjexen noxo. A ti yigo nti Ibrahim danŋa, a ti kayf, an ga tini kena max yige Alla warjexen noxo. A ga fofo ga ɲiɲe ke, a do fofo ga kammu ke, warjexe su ga ɲiɲe ke do kammu ke, a na Allah subhanahu wa ta'ala da. Ibrahim danŋa, tayyib, yalo, seren na ɲigandi, a na mi, seren na ɲigandi, an na bire a warjexen noxo, an na yilla kutan, yalla ken nan xawba? A ti ayi, ken nta xaw. A ti wati fillanden xa kuŋi dan. A ti, ga na ɲa an ga mulla an ga Alla kutana, maxa bire Alla ɲiɲe ke yaxen kamma. An ga mulla an ga Alla kutana, maxa kuta ɲiɲe ke yaxen kamma. A ti ken ga ti ɲaana kammo, ɲiɲe ke do kammu ke, a na koda. A ta na Allah subhanahu wa ta'ala a dan. Donc, i ga mi bire ke ɲiɲe, i tele bire man. Ibrahim danŋa, a tayyib, a na yige, Alla nema. A na bire, Alla ɲiɲe ke yaxen kamma. Yal haqilen karanŋo, haqile ra ke wutu ba. Haqile ra ke wutu ba. A na yige Alla nema. A na bire Alla ɲiɲe ɲaxen xa kamma xan. A na yilla kutan. A ti ayi. A ti sikkannen xan man. A ti ga na ɲi an ga mulla, an na Alla kuta. Dag muxu noxu yogo, sere wo sere su ga nta, sere wo sere su ga nta, an ŋalla. A ti ken kati ɲaana kan moxo. Alla wo yingini komo ŋa, i ga ri kebe fuxundi, a di ga ri kebe bangandi, a do komo ŋi kati ɲaana noxu su Alla yinginte ɲaana. Ibrahim danŋa tayyib, a na bire Alla nema. A na bire Alla ɲiɲe ɲaxen kamma. Alla nti muxu Alla. Tayyib, kan moxo xan, an ga tele Allah subhanahu wa ta'ala kuta. An na sere kuta, sere be Alla ga nta muxey. A tan tonŋu ko. Naxatanden xan manne, a ti, an ga mulla an na Alla kuta. Malakul mawtu ga na ri sigan pollaxe. An na yillandi. An na ti kal maliki dan, yille mi pere finan. A wari n ga na duguti n ga na rakanu filli sal, walla a wari n ga na duguti n ga na sadixindi, walla a wari n ga na duguti n ga na ke deberi, n ga na ke deberi. A ti danŋa, a ti ayi, kal maliki ke n ga na ri sigi komen pollaxe. Yille tan taxay mene. A giri ta, a na ŋutuwa. A tayyib. An na bire Alla nema. An na bire Alla ɲiɲe ɲaxen kamma. Alla nti muxu Alla. Kal maliki ga na ri, Alla nti du, Alla nti kal maliki yontono bakku du. Tayyib, limadha an ga ti na ŋa Allah subhanahu wa ta'ala kutan. A tandi tonŋu ko. Fi karagande, a ti, yugo n danŋa lahara kota, melekannu be ni, Allah subhanahu wa ta'ala, a ga ri ya ɲa, i ga komo ŋa, i gi yangan xatana, i ga komo ɲangan xatana, a ya geri zabayina, i gi komo ɲangan xatana jahannaba noxo. A ti kun ga na ri katan, melekannu yangan xatan, melekannu ga na ri katan. A ta na ti danŋa, an bara, an muro jahannaba noxo. I ga na tan na lo jahannaba noxo, an na bara, an na tan toron jahannaba noxo. A ti hari i ga na bara, i ni yontana i ga ro ni, i ra nta sikki i di naxa. A tayyib, Alla ga nta du kisini bakka jahannaba noxo, mannen cigi, an ga Allah subhanahu wa ta'ala kutana. Ibrahim geri ke ko dan, yugo ŋa a dur sage katta Allah subhanahu wa ta'ala. Digame ke wuren man Allah komo, a wuren ya, o gu xoro wo xoro, o yimme gu xoro wo xoro, o gu bewu wo bewu, o gu murti wo murti, o ra nta dugutini Allah subhanahu wa ta'ala. Ken bire keta o ga ri tu nanti o ra nta dugutana, o ra nta dugutana Allah subhanahu wa ta'ala. An xawa, o nan xaw manne deberini, an xawa o na ntubi katta Allah subhanahu wa ta'ala. Allah komo, o tubi ŋa, o na faraxu, o na kurumbo axundi, haqqat su. Nan toxo ti manne, o nte tu, an ga na soxo wuro ke, garanti nta maxa, nanti yille ŋa kerenan. Biranbe a ga dankanaxu ŋa maxa nanti, an ga na soxo wuro ke, dankanaxu garanti nta maxa, nanti saqqe ke be an ga saxey, an ga gilli. Ken bire keta an ga na ɲi saqqa, an na moxo gomundi, an na dur sage katta Allah subhanahu wa ta'ala. Allah komo, on kono Allah subhanahu wa ta'ala, o na wanda haqqu ɲillandi. O na wanda haqqu ɲillandi. Sere be, a haqqe ŋa an kamma, an na nduru xoto, an na ke ŋa ke yillandi, kat kota mbe. Allah subhanahu wa ta'ala, a ga na ri ti komo ŋollu, bawoni ke duna lenki, haqqe ke Allah yillandini, xa lahara kota. Yampenti nongo de, lahara kota sere ga na boxu sere, an gollu suruku i ni ya wuti i ni kina kama gana, an gollu suruku ga na ɲeme, i na gollu buruku, ken kama gollu buru, i ni wuti i ni kefa gollu buruku, Allah na raga an tummindi jahannaba naxane. Xo a gidi xutba dankinte ke, أتدرون من هو المفلس. Senkiɲinti yemme ni koxa, sere be an do sallenge belli, an do sumenge belli, an do jakkange belli, xa a geri, ضرب هذا، أكل مال هذا، شتم هذا، ظلم هذا، هذا. A geri a di ke ka, a di ke nabure ɲiga, a di ke xajafi, a di ke maxan cefe, a di ke falle maxa sefe. Kisu be a geri deberi. Bani sunari a na ti Allah ŋaxe ŋa kamma. Bawon lahara kota yampeyentey. Ke yanci kota yogo, farsenenga sallallahu alaihi wasallama, a sigi minbari. Nanti, i geri sere be toɲo. An na li, an na langa xunŋutu. Kat lahara kota nga rini. Yugo yogo du toxo falle a geni, mi, a geni Okasha. Okasha di kitte ŋutu. A ti ke i mulini haqqe ŋutu bakka maxa ya Rasulallah. Okasha i rini, a i rini, a i rini, a i rini, maga jofe. Faren ga wori, faren, Okasha a ɲa feti ke. Okasha mi malla ɲa, i malla ɲagandaŋa nanti, 70000 ke soro ku be ni يدخلون الجنة بغير حساب ولا عذاب. A ti yo, a ɲa nti haqqe ga sere be, a na li haqqe ŋutu. Ke haqqe ɲa nan kamma, in mulini haqqe ɲa wutu. Sahabani ŋa a susu. Bon, faren ŋeri digame ke ko. Sahabani ku su ɲi sana ŋena, i su ɲi wuna. I tu da faren ŋeri ke ko, a do sere ɲa fagame. Mais Okasha geri kitte ŋutu ke, i mulini haqqe ŋutu fare. الصحابة كلهم استغربوا. Okasha geri, Okasha ti faren da ŋa, kota o ga ɲi jihad, o ga daga jihad, o ga daga kure. An ga ɲi sappantel ŋoɲin. I gijime ke ɲi sella ɲa, an guma ke wutu an geri yonti tayi kunda. Waca, i puri ke xadi tambun tugan, manna ɲi, manna ndoroke ke wutu kamuɲa. Kuro guma ke i na katta, i na katta arone. Faren saman kiri nanti nanda guma ke riti. I do kuma ke geri, Ali ri ya tana wara na ri ke. Ay, a ti faren ti no ya, i nuron faren ɲa, bawon faren ɲa ndi ri. Faren geri doroke ŋutu kammu, Mistah ri, a toxon xadi, Okasha ri, a wuru, a fampe do faren batte ŋa. A ti ni mulla, i ya na ɲa sahaba legere be, a fete ŋa memen farsenne ŋa sallallahu alayhi wa sallama, a fete ŋa. لذلك Okasha a da xeerini filli kiti. Kota ke be, faren ga ti ku be ni يدخلون الجنة بغير حساب ولا عذاب. Okasha ga ti faren da ŋa, ادعو الله أن أكون منهم. Fare Alla ɲaagi da ŋa, i na kefi ken jama, a ti أنت منهم يا عكاشة. A ti an ken kefini ken jama be ga rona. هذه البشارة الأولى. Bishara sani tan xan, Okasha an sahaba be, a le a fete ŋe legeri, a do farsenne ŋa sallallahu alayhi wa sallam a fete ŋe me. Digame ken do man xayr, o na wanda haqqu ɲillandi, kat kota be, kal meleki gari ni sigi o falle. Wana istighfar nxa, wana a gobondi, kembire keta, Alla komo, Alla subhanahu wa ta'ala, a do ɲamer ti ɲameriye be, a do joppi yimmeya, nanti ke, a do melekannu, i su sallini faren maxa, a do ɲameri nanti o xa, wana n calli farsenne maxa, sallallahu alayhi wa sallam. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم، وارض اللهم عن خلفاء الأربعة، أبا بكر وعمر وعثمان، وأبا بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن سائر الأصحاب، وعنا معه بجودك وكرمك يا أكرم الأكرمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين. اللهم أذل الشرك والمشركين. اللهم من أرادنا وأراد بلادنا بسوء، اللهم فاشغله على نفسه ورد كيده في نحره. اللهم وفق فخامة الرئيس، اللهم وفق فخامة الرئيس لما تحبه وترضاه. اللهم أدم الأمن والاستقرار في أوطاننا. اللهم أدم الأمن والاستقرار في أوطاننا. اللهم من أراد زعزعة أوطاننا، اللهم إن كان في سابق علمك أنه لا يهتدي، وإن كان موته راحة لنا وراحة للمسلمين، اللهم فعجل به موته، اللهم فعجل به موته. اللهم من أراد انتشار الفتنة في وطننا الغالي، اللهم فاشغله على نفسه واجعل كيده تدميرا عليه يا ذا الجلال والإكرام. اللهم أدم الخير والأمن في بلاد الحرمين الشريفين. اللهم أدم الخير والأمن في بلاد الحرمين الشريفين. اللهم أمن حرمين الشريفين. اللهم أمن حرمين الشريفين بأمنك. اللهم واحفظهما بحفظك يا ذا الجلال والإكرام. اللهم وفق شبابنا بالتوبة. اللهم وفق شبابنا وفتياتنا بالتوبة. اللهم وفقنا بالتوبة قبل الممات. اللهم اجعل آخر كلام ننطقها في هذه الدنيا شهادة أن لا إله إلا الله، وشهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله. عباد الله، قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.